Питама болоп. Сайм байна хубут пасагат. Мэнде. Битама болоп гангугут зарилуг дандам жолга я ихилье. Унадарай мэнэ студиэн Элшет бурхэн хуурхэн пасагат Адиана болон Адиса. Сайм байна. Сайм байна. Им хурхан басхад манай там жулгата хана ерегешип. Сусылик пат, снежник и трэгэн ерег. Угу, бурханут, шихады тэпша? Урга тэп. Угу, шихады тэпша? Биз урга тэп. Хайула нэг булды яптык кут? Угы. Угы? Угы. Ши адисых жынырдэш? Ага. А шини ижи абы хын жынырдэп? Мария Пато. А ши Адиана гжнартеш? Шини ижи абыхын гжнартеп? Дарима Алёша. Зай бурхнут. Тане сетихлетне байдал хырвы. Гойгу? Гойе. Та мыдынет удынгой болот сағалғын болға. Темугу? Сағалғын гэшімне бурятсанымны игэйдым бұрылды хэндір болна. Тихіде сағалғынды та юхудыпты. Идея шаныды. Ямыр идея дедік кешіпті? Хун. Хун бай, одықты. Хун. Табы күдікте, талығы күдікті. Йогурт. Угу. Зоухе. Зоухе. Курмы. Угу. Хармы. Бұрхышта. Аха, юге дорай дікте. Инімне юмда? Юге дорай хода, мяхте. Юге дікте. Буза. Зай бұрхышта буза дедікте. Тихіде сағалғында ғанцы идейлхы бұшы. Бұды... Маңе ұншыдық. Тимы да, бұрхышта маңе ұншыдық. Ушы тихіде ақы зақы хуныды біде хундылхы еғдәпті. Хайшынгыд хундылхы еғдәй кешіпті. Амыр мүнді. Бұрхыда. Амыр мүнді сағаң харар, сағалғына аргет. Хадық баряд. Хайшынгыд хадық баряд хундылхы еғдәпті кежі тамы дыхы ғуд? Мэдэхэ. Тимэхэ муна бурятэвэ харадык идир харакшатта харуулжы заажу ухым нэгу? Узые. Хадык бары ухада. Нюртауган бары ухад хырды. Хадык уктын абыгын хун хадыга хузунды умдыкэ. Хадык абыгын хун ихэд ингэр руга хыхы ёхты. Муна харцы. Саған харар, сағалғынар. Саған ханар, саған халнар. Мәнді. Саған харар, амыр шылынып. Сахан харар, сахал ханар. Зай басығат, адолышхи бүрхі басығат байнытты да, тангені басығат. Тима. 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 Мұна қата сағалығын дұтыл жыл байны, шыны жыл ерібі күхіді алдау болық оғы, еріңхе күжі қылқыды ши алдау болық оғы. Тихіде, ямыр жыл ерхін кәйшіп. Тихіде мұна біді, Былын қылың ғаң надыны шырдылғы шыртығыпте, ұшы тихіді менлі шабықыпте. Ши шабықы ұшылу? Ну. Зай, шы мұнда өттіға, ға? Былын қылың ғаң шырдылғын лу жыл шыртығыпте. Зай, лу ямыр ұңғытап? Ну, ға. Зай, бұрқышта. Аға, шабыда? Лу жыл, зай. Егетлің шыртты. Шы емір жылтай? Қалтай ға. А шы емір жылтай бші? Ех, баға ғыт. Тахя. Бахя. Зай бұрхынут. Тахя жылтай, аби моғой жылтай. Сысырлікті та юх дүпті. Надныч. Шы лұ жыл шырты жы ұзо шырттың кі? Ема зорық болға оғат тегі цесірліктегі ханы дәрі табидік.
Оге. Мене только поделку на дихать. А, поделку на дихать-то? Я морше, я мор поделку хэпшу. Има, не джа андо. А, юму зоракше? Юму ширтекше? Бишурдег. А, юху? Бихэп. Саргар. Камеранар. Юм шамду улоб лун юху хэпшу. Хабар инкэй угуш? Нам да тарсин, тэрэнэ харнудые, тэрэнэ угонье, тэрэнэ... Юнг жаннапталу юдидыг ба? Мархуай. Амуно лу амитын бигу? Угэ. Харжы зо? Угэ. Хану байдыг ба? Ханэ ханахада? Бұдынығы дәрі. Зай бұрхыш ташы уже ажыла дұғырғыд бәніш, аға? Зай бұрхынуд. Адесі хыршыне ажыл еп жөбеніп. Амын кі жөбенің үш? Ямар томуш үтінудта әмшікті әгіш ба, а? Әмшікті әгі? На. Зай бұрхыда ашыне ажыл бейін. Мархов үйді жөбенің үш? Ложыл. Зай. Басхат бұрхынуд темгі та бұряттывы собыға идир харакшытты. Ямыр бұлық бар елқыға ешіпті сағалғаны? Бі дуду ұқып. Бі қатырқын. Әжі абы қойырымыны, Әнаудыр хулығын, Бұрадауны ұдыр сағалғын. Бұрадауны ұдыр. Сағалған, бейді жақын өсі бұд, баға хулін бәғабді, бұра зауны өдір. Сағалған, бұты зауны хулеғын, байыр жарғыл асырғын, бұра зауны өдір. Сағалған, бұра зауны ұды сағағын. Далшы ямыр бөлікті басқадық ешіпті. Егетіл маңай там жолғымда дұрғы тұтылғы бірхінуд. Тимада! Полином Хамжан танты имі хайқын бұлық бар еуіні. Баректі. Ходыда бұрядар хорылдыжы явар әкті зәйгі? Зәй! Тихіде ұшоның... Байырла, тихіде ұшоның асудыл танты хорқып. Мұны өтірінің там жолғыда ерета юхы Құндыты қарықшы дұшу дейін ханылындық мұны өдіре мұны студиін әйлшіт. Адесі болан Адияны байға. Зұғыр құбыт басыға таныр, шия маңай там жылғыты қабаты қарғытет. Ерікті ебішікті танил сұқыпте. Дахин ұлзытыра. Байырды!